au te manatu e moi fatu lou pai o le malu tapua fatu lou foi pai o le to au mafu malu pai ele tal tunga o le wa fio le ainga o to man pau wa inga foi le ainga o talonga o mali foi le faivo tapo inga wa le wa sule sunga ile tai o le Sauniga e sunga ile fai fiau fo mai e sunga ya la tu la tai o le fa fenga taulangi wa le afio alo sina afio le foi fale o salvalas ya e pola pui le fa tu tanga ya ti oe fale tolu ma le vaina lepa le foi wa fio le paia o fio le fionga ile fonga talai o le mauta fono ao Samoa a fio minsta o le kapineta a fio minsta lango a fio foi faululunga faletua o nisi o Matagaluega ma faalapuputou ia e fai ilo leo vai e fai mafonga taumuli le fionga i le minsta o le Matagaluega le fionga ia ale venale ai maise o le fionga i le ofisa sili ma le malo o le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga e o falofa ma fatalofa tuai le paia ma le malu ua malu tauee i le nei afiafi e fio maia tala mai o ao su mai e fio mai o fa malo le soifua manuia o fa malo le soifua maua ma le langi mama ia e talitonu o ta nei afiafi ana o le fa moe pe ona ia le tatou malo ia sululu teitasi ia e fa ngasolo ia tatou fainga lotu o le au te vala au tuai ma le nganga fa aloalo i lau sunga le teitai lau sunga le faifiau fo mai ia la tu la tai ia mo le teitai o le tatou Sauniga ma le nganga fa aloalo fa aftai la tatou tapu yatu le tua la watu le nganga fa loalo ina ia tu fa tasi o tatou loto ma o tatou nganga tatou fa foi le inga i le tua tatou talo sia si o tatou tonu si o tatou malo si o tatou tapu wa i le tua salamo e salau siful maltonu alona fai upu mua e whaangata mai le fai upu e tolu. I o tau vizi i le atua, vizi i atu ia o tau au nā le alii, vizi i atu ia le suafa o le alii. Ia whawhataia le suafa o le alii, e a mata mai nei lava a ia o i le whawavau. Ia vi ia le suafa o le alii, e a fua mai le mea alua e ai le la, e o atu i le mea e ngatoai. Si o tātou tatalo mo le nganga pa ia, tātou i talo i le atua. Le atua tolu tasi pa iae, le atua le tamā, le alo, ma le nganga pa ia. Ua mātou iai i le tau afiafi o le nei aso. Le o ngā tutonu o le vai aso, o le itu la mātou te toe, ulu fale ai ne nei maota tāpuai. Le ngata mātou te si atu le vi inga o le whaamanu ma le whane tanga i la ua fio. Me whape nao na mātou whaau na mātou tānu sia le whainga malanga si o mātou atunu ai meise ila na whainga malo. Poto mai le matanga luenga nei a pēr tai o si o mātou atunu. Mātou te sulaina lo walofa. Ai mātou te mua i wala au ilo nganga pa ia, i nei a fio mai le menei. Taito o lua, ma pāpatiso ina o mātou tangata,
nei o mātou whai ai le nei Sauniga I le awa ma le mi ngāo e tatau ai. Ma ia whāsilisili nai pēa lau lava vi inga. Ono Iesu o mātou tatalo atuai nei. Amen. Nā tātou pese le pese iwa sful ma le lua. Iwa sful ma le lua le vi inga o le atua. Pāwhitai le atua. Le na tātou tupu ai. Ina ua nā lofa fua. Ia te I tātou umanei. Iwa sful ma le lua le pese tātou te pese ai. Tātou tālu sanga, whawhatai, teitei nai tātou, Manu Samoa, Christine, Saanga, tātou whātou e senga, nā teitei nai tātou, Malai Ulu, Faithful, Theodora, Sofe, Tuala, mā tātou manaonga, nā teitei nai tātou, Elisabetta, Loretta, Areta, Tom. Wala watu ina ia, tu whātasi o tātou loto mo tātou nganga. Patua tātou tālu sanga I le atua. Seo tātou wifoma tālu. Le atua manai. Vi ia lau fio awa e pa ia mamalu oe. O le nei tū la e mātou te si ia ele vi inga. Le whaani e tanga, ma le whaaftai lau o fio, una o lau pule. Ai maise lau tau singa whai pēr ia Samoa,
mana i ona tangata. Whaftai le atua mo le lau ele la fule mu, matau ola ola, wa whai ma o mātou tofi. Whaftai mo le sami, malona tamao a inga, wa e whaia mo i mātou. Whaftai mo le matautia o lau fuafuanga, wa e whamanuia ai si o mātou atunu o Samoa, e mātou te ola fia ai, o le la e susulu i le au, ai o le maasina mawhitu, e tua o iai le au ma le pō. Whaftai mo au mea lofa e le vaaia, ua iai le ea e mana o mia mo le soifua o tangata. Whapea le ola e fua ina fua mai e lau fio. Ai mai se tau mafa e te fua i mai, pe a mātou ngā lulue e sa ili, ma manui ai i lau fua i mai. Whaftai le atua mo a mātou taitai. Taitai whale e ka le sia, mo a lātou te talo whaatau anau. O lo o fiufi masaunga le muai Samoa i aso uma. Whaapea ngā luenga whaale anganga. O lo taitai ai le amio tonu. Whaatupuina le file mu. Ma fisosoani i le atina e ina, ma le anga inga iluma o Samoa. O taitai wha le Malo. Mai le ao o le Malo. Le palemia, ma le kapineta. Le palemene, ma le whaamasinonga. E o atu I whaululunga o fisa ma Matagaluega. Whaapea le au whaingaluenga uma. Whaftai mo le lātou tautua whaamaoni, ma le taitainga o le Malo. Whaapea ma le vaai mamau I le taiala mo le lumanai manuia o Samoa, ma le lufi-lufina tala whiangai o tala whaatatau o le tupe. A wale whaatinoina o niati na e mo umia, mo le manuia lau tele o Siosiomaga watunu. O taitai whaaleanga nuu, le pūlenga malu o awhi o anga mai tū Malo. Whaftai mo le lato tū Malosi, mo ati nae, ai mai se le puipuinga o Siosiomaga, ma le mau whetu nae o Samoa, mai whesuia inga o le tau. O taitai o whaalapo tuputonga ese, tū maoti, whaapea pisinisi, o so se taitai o e tatofi, e lango sua I le tau ati naeina o Siosiomaga watunu. E whaftai lava la o fio mo I lato uma. Whaftai mo le ngalulue whaatasi, e puipui lau ele, ma o ngā sami o Samoa. E mātou te whaftai fo e oilo mātou te mā, ona o a mātou pāanga, o isi atunu ese uma, o lo o fo ina mai ni vaenga o a lātou te mā o ainga, a wale atina e ina o Siosiomaga atunu vai. O la mātou whaftai whaatau vaalea I lau fio, e ona mea uma, e tau ala atu le swafa o Yesu Keriso, o lo walapeli. Lo mātou tamai o le langi. O tala ma le langi le mamalu o lau fiu. O whaalia fo'i le vani monimo ngaluenga ua au. O e lava o le atua pa ia ma le ami o tonu. O lo fina ngalo o le tau e velo le maninoa o le tia e le seua. Awa e wha maoni a wala. E tonu au wha msinonga. O e ala lofa fua ma le lofa mutimuti wale o malava. E tele ngese lau tu asa. Ai tele vave lo walofa. Mātou wha mawalalo e o luma le li ia lo mātou atua. E wha maangalo Samoa. Ona taitai mtangata nuu. Le Malo malwhainga Malo. Taitai o nuu ma mātua I ainga. Wa mātou whanau mtupulanga talavou. A mātou mawhauwhau ia wa I mātou ia so uma.
Whapea le nei afi o na mātou langona ina lea o lo mātou whaatawa ai o luma. O mātou whaiwalo filima, o le tangata malana e whai, e mātou te whatu ese le li ie, awa e poto lava le tautai e se la nā atu iama. O mātou whaatalinga tuli le tele o taimi o lo mātou wola, e le ngatai la mātou tali atu ia fianga le taua a fia ai lo mātou o tunu. A o lau whanau pua ngā tia fōi o lo fia ai, fia inu ma fia maua se sosoani, o na o a fianga ma whaafita uli ese, wa a fia ai nei o na pō. Io e le li ie, o mātou le langona ina le uleo ma fatia ma fia ola ma fia sa olotu, a mai se lo mātou whai ma tau si mea la wa fia o le lalolangi, we au mai mātou tenu no fuai. O mātou leo fo ina te fo ila lofa o e tuto i o mātou loto, e ala le whatuatua, e la vea in whaaola. Ma whaasa o loto, tai nane e wha ma whanwhana i lau whanau mawhatia o mātou tua oi, ma lata maia i mātou. Mātou whatu ese fo i le li i lo mātou ola tapuai, ma lo whai o mātou ola malu e te fio ai. Ai pitai, wai leilo ai lau fio ma lo finangalo pa ia i lo mātou ola tapuai. Ma lo mātou ola o fuatu, ma tau tua mo lau tala lei, whapesi o mātou atinu pele o Samoa. Whamalo fo i mātou, i le pupua mātou loto i tuina naunga o le neo langa, ma mea wa masani ai tangata i lo nao langa ia so uma. Wa ngalo ai oe, ma lea i se avanua o lau fio i o mātou loto, se longa te tupupupua ngā mawhaingata o le neo langa. Ta mātou te whatu e se atu foi, i lo mātou tau male i loa o lo wha maoni au fulfulanga, mo e uma sala mwom whatu tue atu oe. Ai pitai, wa le wha alia le wha maoni i lo mātou o lau fuatu, i tiute, ma whaiva alo filima o tofia, ma wala awina e lo mātou ola, e le ngata o mātou a inga, wha la potopoto alo, wha pia fo ilau e kale sia pa ia. Sila mai, lilu mai o fonga lofa lo mātou atu ai. Wha mangalo la mātou i fonga nei. Lo atunu o Samoa o wha avai ati oele atu o moni. E ala le tutupa i o Yesu Keriso, o lo walo pele o lo mātou ali iman whaola e tō tasi. Le atu wailo mātou tama, o le nāua i luma la mātou whawhitai, ai mai se a mātou whato e senga. Ai ua mātou whalatalata atu i laua fionga i le nei a fiafi, wa i loane e sila fia o le nei i fonga, o se i fonga fia whai manuia mai laua fionga. Mātou te whanua no manu atu i a te oe, ina ia e alofangia le i fonga lo watunu i le nei a fiafi. Mātou te talo, ia e alofangia lo mātou watunu o Samoa, wa ala tuaila mātou tapua ina. Alofangia le mātou Malo, ai mai se Matagaluega uma, o lo whaapea na tau tua mga lulue, ia maua lo lato malosi, maua le maue tele, ai le ngata i leo le malosi, e whaatino ai tiute wa e tofi ai i mātou. Le tuai lo mātou tama, mātou te tsalo, mātou te tu ina atu i o luma lo mātou watunuu, a mata mai lava i taitai se ia o ia mātou whanau, o lama whaai ufo i le nei kuata whalea o onga, ia e alofa ma pui pui ma e leo leo i ate i lātou. Le tuailo mātou tama, mātou pulanga lalu vaoa al sio mātou watunuu. Tele whainga le fili ia e mai se fo i le ti a Apollo, le peti ai lo lātou wola tautua mo oe malo finangalo, ia e alofa wha mo mau, fili ma le ti a Apollo mai ate i lātou, ia wha pea na whaalata atu i a te oe, e mawai le manu i a sili mai laua fionga, ia le tualo mātou tamā, o i loan e sila fia le nei fonga, na o na mātou fua ma whaatatau, e mātou te wha moe i a te oe mo le whaatau nuina, o nei fuanga, ia alo fangia, fua i mai le maalosi a te i mātou umai le nei a fiafi, le tualo mātou tamā, mātou te talo, ia alofangia fo isi o mātou atunu o Samoa, i le nei vai tau, i le te lo suinga o le tau ona o le
O ngā luenga le tangata ia lofa whaamamao ni Malo Faalenatura a ia iai pia lau puipuinga I lunga o Samoa. Le tuailo mātou tamā, mātou te talo atu le neia fiafi se taimi whetalai lau au nei tawala mai ai lau whi au le neia fiafi ia lofa I alu malimana lau upu folfola mo I mātou. Mawai so mātou manuia e si ia toi pia le vi inga ma le whaaftai lau a fionga. Le tuailo mātou tamā o a mātou mana onga le namo. Lumo lau a fionga le neia fiafi whaatasi mai a te I mātou. O le talo le atua lo soafa I sulo mātou li imalo mātou whaola. Amen. Nā tātou toi pese, il pese se lau whāsu ma le whā, se lau whāsu ma le whā, pese tātou pese.
te iloa ai mea inosia e sili nā mea. O le manatu au tu o le launga e tu saimale whaasinonga le tu swetau waso whai se whaatatau iai. Whai se whaatatau iai. Whaperatania e whapea dealing with it. O loo whaasolo pea whaitaunga le au whaitau tu spaia a le lalolangi i le nāva yaso ma le neiva yaso. I le manatu ao e whapea o perifeta po o prophets. I le winga o le perifeta ma lo lato vala awina. Their character and their calling and their message as prophets. Maole aso sa na amata ia Iona. Na aso ngafua ma na nafi o Yeremia. A o nei mataiao o perifeta o Eskiel. O perifeta o fufonga ia o le atua. They were the mouthpieces of God. La tau te whaaleoina le finangalo le atua. And they were often very unpopular. Tele ina le fia ye tangata. Tele ina inosia. Because sometimes they speak the hard truth. La tau te tala i le mea moni. Tu sa lava pe le o se mea e fia whaalongo i ai tangata. Whapea fo i la le perifeta le nei o Eskiel. E le i fefe tautala i le mea moni. Whaailoa le tūlanga angasala o le nuu o le atua. O Eskielu na tula i mai se vaitau whaingatau le nuu. Ua whaumatia i tu ainga e se fulu i mātū. Lea na matua olo palaina e na Malo o Asuria. Ma ua tutoe nei o sa yuta ma peni amina i le Malo i saute. A o le mea lava le tas. O le ngase o le angasala. I loa e Eskielu a le suia foi se ala o sayuta o le unga lava le etas. Upu ia sa whaitau wina ma tātou whalongolongo ai. O angasala ua whaia e sayuta i tutonu o le malu. Le malu o le nofoanga e sili o na paia. Le nofoanga e fio ai le atua i le talitonunga o tangata Israel. A o lea ua whai mai, ua whai mawhale e la lafi ai i mea pōngi sā, whai ai le angasala, ma tāpua i ai atua whapaupau. It's an incredible vision of the temple being filled with foreign idols and the practice of heathen worship. Tapua inga whapaupau. Whai mai o toi ino le nuu, ua la lafi ma whaatangata, po whaatusa, i le pō uliuli o le manu. Ha o le isi potu, o lo iai whawhine, whai mai o lo tāpuai, ma whetangisi i le atua o tā musa. A o le whapa o longa o le manu, o tangata o lo ifo ma tāpuai i le la i le itu i sasai. O atua whapaupau ia, o nuu ese o tāpuai iai sa iuta. O tā musa le atua o Papelonia. O le atua o le taututongo, the god of fertility. O le whetangisi o whawhine, o no uo o i le tau vevela,
ua mango le vao ma le ele. Taritonunga Papelonia ua oti tā Musa. Ai a o i le taututongo, o toe lau usi le vao ma la au. O na ala langa lea fai mai ua toe ola mai tā Musa. It's difficult to understand what has become of the people of Judah and their utter desecration of the temple in Jerusalem. Le nofoanga sa fai ma o ngā tutonu ma fatu o Israel e tāpua iai le atua. A o le loloto lea o le angasala uo i le nuu o le atua. E maalie le alalanga toe ina a o la lafi i le malu fai mai e le i loa i tātou e le ali. Ngalo ia i la tau e le lilo se mea i le silafanga le atua. Tā lofa i le nuu o le atua. Le nuu sa osi fea ngainga ma le atua. O te whaia oe ma nuu tele, e whaasusulu le malama o le atua, le mamalu ma lona sili ese i le lalolangi. A ua nei. Mo eskielu, ua tatau o na whai o se whaatatau. Something has to be done. They must deal with the consequences of their actions. O perofeta, la tau te tuuina le whaata i luma o tangata. Ma whai atu o tau lea. This is what you are doing. You must do something. Otherwise, you are heading towards disaster. Whaalua lava o na tā ua eskielu mea inusia. Mea inusia wa lātou whaia le malu. Mea inusia e le atua. Wa lātou whaia i tutonu mo le whale o le atua. Na valo ia eskielu ma laia e o ia sa yuta. Pe a le sui so lātou wala. Na tau nuu lava ia valo anga. No so fai Papelonia, ma whaato ila loina Jerusalema. Solo ia o na pā, ma susunu ina le malu. O na whata whea lea, ma ave whaapango tā ina o sa yuta I Papelonia. O se luma tele, o se toi lalo popo lea I se nuu na filifilia, ma whaea ina le atua. O le nafa le perofeta, o le tau longo. Tata longo a mase fau. O le ngā luenga e le whaia ona o se isi lava mea. Ai whai ona o le alofa. Alofa o eskielu I lona nuu. Ne yo iai malaya. O le ala lea. O le loto te tele o mea nei o perofeta. Ona o le alofa. Their main message is sin is consequential. Repent and turn back to God. O le tala whaasolo pito Israelu le whenga inga tuai. O le tala whaasolo pito fo I lea o le tangata. O le whaatusa fo I lea o tātou. Ti ngā lava o nei loa le mea e malai ai. Ai whai lava. O le whiau wha perofeta, a tutupu ni pewhea, ia wawe whai se whātatau. You have to deal with it. Aua le whātutu. Don't let it fester. Aua ne itu ua le po'u se ipapala. O le mea lea na tupu ia Israel. Mu loa le lima. Whato a tango le ia ofi. Tasi fo I lea lu I tele o le lalolangi le nei vai tau. Ti ngāo nei loa mea e awhi ai le tangata ma le fōfuanga le atua. Ai tātou te whaatalinga tuli lava.
climate change, rising sea level, the poisoning of our oceans. O whawhitau i te tele ia wā awhia ai lo tātou lalolangi. E o whaatasi lava le ola whaale nganga, ma le ola whaale tinu. Tua lalo eskielu, alo ese mai mea e mālai ai. Deal with it. Whai iai se whatatau. When you are in a right relationship with God, you are also in a right relationship with others, with your neighbors, and those around you, and with the world. E lea I lava se tasi o tātou e ato o toa. E tofu ma foi I tātou ma o tātou vaivainga. Tofu foi tātou ma nei foi a tātou tamai whatangata. Tamai atua o loo nā. Mea o loo tātou tāpua I iai. O toi tau mā natu le, mā nei o le whi au. Tātou tamā le fionga le aki epiku pōia mo sese. Le tātou lotu o le tuto tas. Tā ua o le tātou ngānu lue whatas. Aua tātou te mapo lotu. Ai o tātou mapo atunu. Le manuia sa moa. E ala I lo tātou so tau au. Mangālu lue whatas. Fe au le nāmo I tātou. Tātou ngālu lue whatas. Sa moa le ainga e tas. We all love our country. A country that our forefathers and our foremothers were willing to die for. O wane ngalo ia I tātou le nā. Sa moa o le tātou tofi mai le atua. Pēne nei awa noa. Moli atua ile wha malo ngā lulue. Tātou leo whātasi ma le tamao le atunu le fionga I le li pāne mia. Sui pāle mia. Kāpeneta fionga I minista. Whāwhitai mo la o tau taitainga. I o tau maua pēa le file mū. Ma le nganga o le atua. Taitai ai le sao si o tātou atunu. Tātou umtanga luenga nei. Fionga le minsta. Pea foi le fionga le tamaitai o fisisili. Whapea le pa ia o nyate o tau. Le au whai ngā luenga. Malo whawhitai lo tau sao tāua. O le tatalo I wha o ina pea o tau. E le tamau a inga e le pāwhau ma tāleni maanga wa. Wha tino ai lo tau walauina. You know that Ezekiel lived to see the final destruction of his nation. Na vai tino Ezekielu le whato I laloina o lona nu. Sunuina o Jerusalema le a aia pele ia te ia. Ai meisi o le whatafuna ina o le manu. Sa iai foi Ezekielu I le tāwhianga I Papelonia. Na ia langona o le otia. Na ia langona le ona o le ola to ilano popo. A ele I muta ai le whamoe o Ezekielu. Whai mai a o iai Papelonia le tāwhianga. Na wha wau lana wha au wha malosi le nu. Mana ia toe valo ia le toe foi o le tāwhianga. Ma le whamoe fou o le a whaia le atua I le lumanai e le ngata mo Israel ai mo le lalolang. Ezekiel died ai muliai toe foi le tāwhianga. Toe fausia le malu Jerusalema. Toe ati ona pā. O le alofa tuli loa lea o le atua. Taimi e, to I lalo ai le tangata.
taimi le nā e toi tutupu ai mālama. O le atua tua wanoa. God who always give second chances. O le atua e tele ngese no na tosa. Ai tele na ua lo na alofa. Lo na alofa lea na atua toa i lo na alo Yesu Keriso. Na ia o sia le whianga inga fōu. A new covenant, not with Israel, but with the whole world, with the whole creation. Not an earthly kingdom, but a new kingdom, the kingdom of God, established not in a temple, but in us, in our hearts. That is the good news. O le tala le lei le nā ia Yesu Keriso mō tātou. Ao tātou o tangata o le Malo lea o le atua. Ono Yesu. Amen. Nā tātou pese, i le pese sifuru manvan. Pese sifuru manvan, nā tātou pese.
whai wina le, nei Sauniga le talo whamanuia, fi a vere nei a manoa e moli te le atuai le nganga whaaftai tele, e le tofiaina le nei au auna whaatau waa, e taitaina le nei Sauniga Malo le tātou Malo. O afiafi o aso lulu, whai ei mawhitanga te talo sia mātou e kālesia, ia o longo mai, ia nangona ailo o nganga whaaftai, ia o le talo whaatasi sia mātou e kālesia, ia whapea foi le tātou Malo, ia tusai mana fuafuanga, ia meisi o lana sāwalinga, ia i lea tausanga, ma lea tausanga, Malo whaaftai tele, ia mole wala wina o au le nei afiafi. E moli foi le nganga whaaftai tele, i le mātou au waa, ia le fionga i le tamaitai pulisili, ia whapea foi a ACEO, o le tātou Matagaluega, ia mole saunia le lei o tātou tālusanga, ia Malo tāpena, Malo sauni, ta manuia tele le atua, i o tō whaiva matiuti o lo whenga iai. Moli foi le nganga whaafitai i tātou au whaipese, ia au asafo, taitai asafo, ia mai lato umasa taitaina tātou pese o le nea fiafi a lo whaafitai, mātango fie, ia vi ingo le atua, ia upai mai ei foi le nganga o le atua i tusa o le nei Sauniga. Ia whaafitai tele, ia manuia tele, ta mao le tātou atunuu, tātou le whaatas, manuia tele, peonga le sui pāle mia, pea foi le fonga le tātou pāle mene, fionga i minsta, i mo tō whaletua, ia whapea foi ia, pa ia o le tātou pūlenga, o le tātou Matagaluega, ia manuia tele le, toi whaawawa i o whaiva matiute, i o le nei vai aso i le alofa ma le anga le lei o le tua. Anau, whaiwina le tātou Sauniga i le talo whamanuia. Le tua lo mātou tamā, wei u le manuia le mātou Sauniga le nei afiafi. Mātou langona ina pea lo whaatasi mai, a mātou talo i lau fio, whape nao na e whaatasi pea, e la mātou fōlaungo le nei vai aso, e nei whape nao na whaiwina le manuia. A le manuia ma le file mua lau fio le atua le tamā, le alofa sisiri eso i Jesu ke wiso le mātou li ma le whaola, e le mare mawhitanga whai pea ma lau fio nganga pa iai, tu mau mai lea i o mātou lunga lau whanau le lalolangi atoa, nei se iau le whawa vau lava. Amen.